Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen Karbi Anglong Women Justice Forum atum borlang soalong aro mati sub branch kisengpon lakhain karapon nilip MSC constituency kaparo pinini phaithong kebra isi theria chiklo surhinira engkora phorni borlang so langming terarong along Karbi Anglong Women Justice Forum aro mati sub branch kisengpon lapen kachithan chimomamai pedopon Mayalong KWJF Central Committee MIPBU led BP pen ke than pon ke non ke dobom appear thelong arloso maratum aja kong koson pensi chichini nang jima lapen arloso maratum koson pensi kaching rai thekji koson pensi kachipa jok thekji lapen school mate lo kachari nang jiana thuta koson pensi ching thodon thekjima lai hui jume sen pen lamthi than piklar pon Pinikar Bianglong Women Justice Forum maroke seng pona men laki Karbi Anglong Women Justice Forum borlangso langming terang arupusi amen irponlo kija tuma men laki sangpi sika engtipi maipi sangpi thuyet rong hangpi chunbang elising tipi AGS amtu tokbipi VP ampu rong pipi advisor sika teronpi bankaratum hanlo Bangso Mayalong Sangpi Malika Kropi Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan Branch Alang Listami Mai Japan Pupon Pen Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee Pen Lumahu Sarpi Kachetong Ponke Sangpi Bulet Bepi Maipi Sangpi Priscilla Terangpi Secretary Central Committee Lapen Sangpi Indira Bepi Atom Central Committee Pen Chetong Dun Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum Bukajana Ropen Sangpi Malika Kropi Maipi Sangpi Phudang Terangpi Secretary Sangpi Karong Hangpi Advisor Sangpi Mekri Ingtipi Finance Secretary Lapen Sangpi Rojoni Disopi Office Secretary Atom Chetongdon Lapen Langming Terang Arong Asar GB Rong Maker Lapen Nimarli Atom Doan Chetongdon Si Miss Senpen Maipi Chun Pononglo Nilipen Philip Disu Karbi Anglong News Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee hoi pen pidi borlang so langming terang rong khumri lam the rada panthan itha teme Rangsi ke media abitung utumhan kero people parlo atema helowing penang tung wangsi dak borlang so long same borlang so ani marli tung same so arlo aja ko aphan akar ido ko ke mang pen pinini tum dak lang lo la so ke bang along ni tum ini bang ke pasan nido Itum Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee la pen District Committee pen branch itum jera pen sini tum ada program bang nang bilo keson bang ke awareness program so awareness program bang ke la sini tum so lo tum non la makisung aphere me pen cheng lok pen so lo tum ja kong ko PPC ke nang ji ma la hai ara chapthak sini tum je than ji mum pon no cherok to ame si bi pon no la pen la hinia bang ke pin la dak borlang so langming terang arong same Karbi Anglong Women Justice Forum a branch mate bukajan ang kangalong nili pang mostilong sa kadupon lo sila dak ani marli tum same pinang an ga kisung ke podo lapen sarkar pen dami kilong dun de la hai son da dopik lapen oso mar pen cheng lo ame thang atum kisung ke boy do o sila ka du be kisung ke boy pen ka chepa jok ji pulo te la bangke cerapet nang ji pulang teman ning ke matha dolo sila bangso ke cerapet asong nang ji pulo te ni tumta dam tang same pinang an lang tum same ni tum ke claim ke dam son an nang thegong bomol pen lang tum kisung same pinangan Bogajan District Committee tum pen lang tum hanjera pan bomol bangso ning ke the bangso ning kang samen selang tum talang so branch bang mata ro bang seng nang ji ben si pinini tum tame bang pen ada aro tame seng kon long lo la pen pinang an alam ki tum cherok tok ame same tapado long tum SGB lo la pen rong gambura lo la pen rong basapi lang tum tame nang chitong dundo selang tum pen dagam ke pinang an alam ki tum chithan je pari pon lo ase Frank Karbi Anglong arat tame la son tum so lo tum tame jakong di chini nang ji la pen la so jakong a chini long mang ke tum ke long nang ya right ana bang ke tum long pon nang ji la pen tum so lo tum bang ka pheri ka thera abang pavedet si mitang thailong ria phan same karja bon thip je phan si along tin same tum la so aro branch same seng pon bom nang pol la pen chithan chi peria sai tame deng pon bom ji la pen ke bang ji lang atarik same ni tum tarik kri si pen tarik kri phon ba ke tum bor pung tarapung along an same ni tum bang so sai bang deng pon ji la pen la son si so da bang ke tum cherok to mai bang ke continue bi pon po
halal la si nang tuma channel pen itum kui bai Karbi Anglong ra da phan tum suar lo tum non ke jakong chi pharang porlo tum suar lo tum khai long ria phan ka charai kom nang ya porlo la se bang putin stami itum la chirok to amai bang bu nang po la pen ai suar lo tum stami ka phere ka we dat pen itum du ave asai long stami chirap nang po pusi ni tum central committee Karbi Anglong Women Justice Forum hoi la pen bugajan district committee tum pen tum chilang si la bang sa sai deng pon lo mem ladak no na men ki er bangi ko son sa men ir pono borlang so langming terang a branch ani marli bujani tumbang e pono dang bang ke to chero arong masi borlang so penak lo posi a branch mental posi ipon dat lo Lokhojan arong asar dil hialong achi theka we data jok abang arpum kewanchi aphan CEM lapen council atoma phan kachuningri lakhain kora trok dwar baguri MSC constituency angkang Lokhojan timung singnar arong asar karlitang boron singnar alangli dil hiarong so pialong asum maratum lokachari kachilang damahut ko pai kelang nupen kiso cholong lokajok sik chilang bomta un edatsi non ke kithitang abang arpum hem an kachiwanchi aphan tangka kawi kisung thektika porahut Karbi Anglong pen aning ki menai abang phu KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang local MSC Richard Tokbi EM lapen hamphanga song atuma phan ahem asor lapen Lokhojan timung singnara rata tumpen mekri meklang pen kirap kachohang Kajiranga pen rasaning ti report Karbi Anglong News Kardom sa sem sa pini naliphan chuniri alam thegela phunlo je mili hu polo sumar Delhi lu kechari atum phan kechilang dam pumar dak pen dam ru pumar nithom nipli pini hopta ne anang arni nangman lo yo asi langli hala dak li pen se chalong lok masi nithom nipli ne guhat Delhi hospital se chelang bom lo sitame un edelo nasi non bangso patient mate lapso dead body ni tum kichi banjia phanta akisik sak dokok lo sar la si flight pen si banji puta 2 lakh nahi ta hosa lasi nirtum ke upai masia velo lasi kachirok nali phan nang chohang nali aje upai pe hetame nirabdun bek thasa lasi nali phan chuning rila landalo milike ningjeta thek thedalo Tong sikot pen rong asar GB to anching room si rong asaramai kang nipon pini there ni phai thong kebra ECR ni lakha khre troxy socheng thanta constituency ke paro rong mongwe bibia kro arong along socheng thanta rong asaramai atum tong sikot pen rong asar to anching room si mai pedopon bangsu rong asaramai ke pedopon nang ko kalam thi lakha khre troxy socheng thanta constituency angkang along there basa arong non ki khibom rong asar rovelson rong parke non head jong dai thor ki kanga dong pen ke wanga bangsi aron repin pen rongasar ki pawai ike chokche lapen alangli phan rongasar ke bat there basa ke palo sarkari gaon bura SGB mai rong hang alangli ko nat pen authority ke long lapen aron ke wansi rovelson rong pharaphan sar ke batma laki chokchi athi inut abang phua phan sar ke baji ke Karbi atum ajutang choklim pensi bat nangji Karbi khai ajada jutang le claim pachun ji sitami sar bangkhri hini lapen chinthong rong hang chingrum pet pensi sar bat unji pusi alangli tumpen lamthi chipeklang ponrenti tangte rong asaramai claim bang phua tumpen birta pachini lam thile arju ponsana to choro lo pindia ke hai ni tum lada kromongwe rongora siling khatu dak na goinu phar pangru pe rong plikya na kep nang bong rong sar tuli tum thojok pensi laso ame along ni tum nali phanso phalo la penang li sonsri son pharo akam chi bite kang kok bes ni tum na che ton lo la pani phana kur bang thu la sila bang so futhak long ni li thethini ni do la sinili mai ke jitan nga tha la penili dak rongra ro melong ta thek there ri ta mini ke president lo la pen ronga rong mo ve siling khwa tu la govino pharadang anta men lili amai phu la son hede la pen kra along la son taksa ko district committee lo ta la son taksa ni pil executive member la hela si pini ni li vi khek ko kaning ji dam ji bang ke la son lo isining du galam ta mane da sochen ta ke parlo there ba sap irong along do la se hala da arong barim roven sorong phar pu do alang like sarchu bom la ha ko da sarang thun pe snon lang bom la jo
la si pinier ni alang li phan meni jin so ever pening du mi alam la si non alang li phan sar ka chu thi pu do halata ro ber sorong phalo ta la si apo men bang ke halake suren rong pha la pelang tum hudak ke kang dong la pen dai thor pen ke bang ke 1980 ni kang se dak rong pha rong bang lo there basar long ta pinier ni alang li phan si la son ta si kang bara ki thi la song kuang jui lo la si la so horong bang ke nil tum dak rong asar thur jok so chen ta dak ni tum rong mui rong ra sar thur jok pe ni tum la bang so bang ke condemn por long la si la bang chok che por si tum ma kha pon la sen ni tum la so horong ba ka man tum ing thot pon pe la pen la so ta si non hala alang li phan a hok pet arong saraf han gang mara ki thi po bang ke alang li ke non che thana hanan ni li dharmo lang pudam le la ke khin polam pu pe alang li ke ka no pe bang lo la pe lang li religion ma ke nkba alang li non la thre basa moni long se alang li ke phosarok che bang la pe la so paisa sponsor bang ke dai thor ke kang dong mondili pe se lang fan ke paisa tam sponsor bom do tabe pinier ni alang li la so kam bi kok si rong ru along asar la long ki thi la so ken kam lang li chi order la sili tum ka do itami also sing ta gang bora pen cheng loi ka do itami tum la so bang condemn por la pen chop chi si la pen hini ala ma la son la ho alang li phan la gang bora chu thi to na phan pu ho ki phung la ke sgb alang li phan ke gang bora so sarji thi phan ma ke pu ho ki phung la son lo la pe alang tum rong chi dai ti bok tere tame la so khobor thang da long de sar ke bata ka chong hu lan chokale hok pet robertson rong phar abari kovik ka chong hu la pen ka chojor pang hu pensi alang li tu sar ke bad ok harik chuning che parong ning do galam ta alang tu kang hu putong poma alang li phana pocket tapping ke be putong lang khar tu po la ke ni tu ke kroini so ron ke la pen aron ave sgb phan rong sar tung ke pasun sgb tu rong sar phan pasun ko hong bang ke kasun karbi customer long ta vi la so mu ke la sini dog de la pen ni tu me condemn long la pen alang li no sar ke chumi abang ta me alang li pini penang bong la so alang li ani sivet ijuvet ang bong le alang li la so sar ke ding ta me chiplong la pen chi alang li chriya na at he la ke rong ru ki je kam li de so mu ke at he alang li phan ko pi lo ni tum alang li phan ke isa sai do lo alang li phan ni tum thang disturb ave ni tum rong sar tu ta me pini alang li ni tum rong rop asar la ra phan son alang li bigilang no ke kam khi jor pen podi tu condemn lo pening dog de sor mu bang ke si non nili tum ka do we arjaw pet bang phudang phisar ru sar han do jo si mane baning je thuji stamil son thak poni Ingdeng Krisi Karbi Anglong District Wushu Championship Surihini ra inkora pho pharman Dengaon Wushu Academy pensi ke cheng sianoi chipahai pondo Bokajan Dynamic Self Defense Wushu Academy pen pator piponsi Ingdeng Krisi Karbi Anglong District Wushu Championship 2025 apartment ke peman ponalong ke cheng sianoi Dengaon Wushu Academy pen chepalong pon abirta nilitum aphera birta nangpali pon Dengaon Wushu Academy kedam tang surhini ra krepli aningkan amahang pathek ponsi dena rong lapen wuthunga jia habar apartment non ki thurmi ari soi janga tuma phan Wushu ke pathu aning ke doka tuma phan war sai pi ponsi non puanta dena rong pathu aklamalong Wushu kathu ari soi jang nang pat bompen state level pen chenglok national level antami pathu ponlo bonse tami isi ning du ko bangki Dengaon Wushu Academy piningkan an ningkan kep an sosi arta playing data phita kichir the Wushu Academy ahem avila lason si non het jong achiklo there achiklo surihinira inkoira pho aningkan niphai inkoira sir kepen niphai thongkep apartment pani ni apartment bokajan Dr. Bhupen Hazarika Culture Hall along Ingdeng Krisi Karbi Anglong District Wushu Championship Surihini Rain Kora Pho apartment ke peman ponalong ke cheng sianoi Dengaon Wushu Academy pen best team chepalong ponsi denarong lapen wuthunga ji ahawara apartment nongme 1 pipondo News Text Report Karbi Anglong News Laki Orkar Anglong Wushu Championship kipadopon laki Bokajana adim si padopon lo ada organize tumbang ke Dynamic Self Defense Academy tu se organize pon lo lapente hada kacitong pon ilitum unit mati aklaf kacitong pon kado kabe club sir cap do la club sir kebang bong pen ilitum cipati dun pen ilitum so marbang talented mati sub ke thek ke do ko joksi
nilitum clav mate unit bang si kimi na yang tek mate keceng si anong bestim bang cepalong lo apen nilitum kado we cepate dun laki bang koira isi do bang koira isi pen keceng si nong gold medalist kecepalong dun laki bang kripli do lapen silver medalist bang thero lapen bronze medalist mati kethomang deng bang inud long dun lo nilitum players tola or Karbi Anglong mati aso ki pathu long pen kimin nai hang thek mati talented kang bai pondu halada aso long ki long pon nilitum players mati alang limen ki karchu ingleng sipu alang under 12 along sipathu under 12 36 kg category long sipathu pen alang li misen anong palong dun pen gold medal palong pen ako alang li ako kimin nai hang thek best fighter ta me palong dun lo lapen te halada ka chitong dun June mata unit laki do gena rong pantai silo dok moka parokhowa bukulia ke dipu